Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo lo kecharli ahin kepaprangdunji aphan EM Richard Tokbi kabor-i ponbom ahut Chinthong constituency angkang arlo kedo-an school along setame thanbang kepado-etji aphan MAC Avijit Kro ahin pen bor-i ponbomsi thekponlonglo. Lapuson apor ahut kedamtang Paipai niphai throksi aningve porphai nerkep apor malom Chinthong constituency arlo LP school ke-ongdung athanbang atum lo kethan damde lapen thanbang atum rat chari asong along kacherapdun aputhak chingki chethan padopon. Bangso ahut Malong Kisir LP school thanbang sangpi Saraswati Teronpi lapen Nongkeda LP school thanbang sangpi Seka Phangchopi atum pen MAC Avijit Kro aphan Karbi apoho pen karcho padopon. Bangso ahut Chinthong along thanbang atum do-an ta rat chari asong along kacherap chetodun lapen rat chari along ardi pidunde ra lo kethan ahin ardi kepidunji aphan chethan padopon. Lasi non kevangji 2023 aningkan angbong Chinthong ahavar along pen kedo-an kengsang akhei ahem along kepadodun osomar atum setame chevan-et pen ladak Chinthong along kedo alo kecharli ahem along school kepadun-etji aphansi MAC Kro asangho pen rat aphan kachiningri pado. Chinthong ahavar along setame rat chari alam chipupe ra lo kecharli ahin abang le ardi pipon lonang. Lapen Chinthong ahavar along kedo-an LP school setame kepamesenji aphansi bor-i ponpo puta MAC Kro asangho pen lamchak chipidun. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.